Agri lane rasta khuli ja tu ita ene 2 kilometer olop napongchile bi jai ase. Etu sob public karne aro kiman kheti ase, etu khan sob apni khan milai kena etu amar sob public karne develop ase parile. Aro bi apni khan sob bhal para banaile apni khan kheti malik khan bi etu ekta profit ase aro public sob nimite profit ase. Etu para mota baji kuri kena ena rasta bana tu bishi sob manu karne bhal ase koi kena ami bi bhabna kuri di ase. Ama khan sob khushi pai ase aro bi para tak tai khan jai ase aro etu ja para jai kena Old Sidimi road te milabo. Etu para sob manu parise koile mota baji kuri kena kam enika bhal kam kura tu bishi khushi pai ase de koi kena ami etu kotha apni khan ke koi ase. Oh, sob khushi pabole. Puila puila tu ama khan sob matha para hi bukhi kena khuri hoile bi, oh, ki dhan san hoile bi, ama khan matha para hi bukhi na beraise. Ita tu apni khuri hoile bi, pathor hoile bi, dhan hoile bi, ki hoile bi, apni aha ja kuribole bi gari para aha ja kuribo. Ena kam bhal kura tu bishi khushi pai ase. Khali kheti thaka khan hi nohoi, aro sob manu yate para gari para aha ja kuribo parise koile sob manu mota baji kuri kena olop olop hoile bi donation hali di kena aro bi rasta tu kiman tak jabole ase, etu para tak jabole dile ama khan sob karne labh ase aro sob karne etu develop tu bhal ase koi kena ami para bi koi ase.